بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла вай рузба. Дала Ша везарехь, Шен элча везарехь, Шен дин леладарехь садогӀийла вай. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара дуьне Шен цхьа хан тоьхна кхоьллина ду. Шен юьхьиг йоккхун, Шен чекх хир йолуш йоккхун. Даиманна хир долуш дац хӀара дуьне, дуьне чохь долуш долу дахар. Шен цхьа хан чекхъяьллачу хенахь дуьненан низам ша дерриге а, АллахӀ Дала Къуръан чу ма-дийццара, дӀадала дезаш ду, ткъа Делан халкъ иза а АллахӀ Дала Шенгара дӀадуьгур долуш ду. Царах ялсаманен чохь беш хир бу, АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. Жоьжахати чохь беш хир бу. فريق في الجنة وفريق في السعير. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, хьесап динчул тӀаьхьа цхьа тоба ялсаманен чохь хир ю, цхьа тоба жоьжахатен чохь хир ю аьлла. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏалашдойла-кх вай. Бусалба стаг, массо а бусалба стагана тӀехь важиб ду кхана догӀучу къематдийнах тешар. ХӀунда аьлча и къематдийнах тешар ийманан арканашех цхьа рукн и йолу дела. Оцу ийманан баххашха цхьа бух бу иза. ومن أنكر اليوم الآخر, къематден инкарло йинарг мила валахь, цунах жимма ца тешнарг мила валахь а, и къематде дара иза, الذي يقف العباد فيه بين يدي الله عز وجل, веза сийлахь волчу АллахӀна хьалха массо а лай дӀахӀуттур ван де ду иза, шена чохь хьесап ден де ду иза. Ша дуьнен чохь динчунна АллахӀ Дала нийсонца бекхам бен де ду иза. Оцунна инкарло йинарг мила валахь, فقد كفر, бусалба дин чуьра араваьлла иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай куфраллех. يجب علينا أن نؤمن بهذا اليوم. Оцу къематдийнах тешар важиб ду вайна тӀехь. ХӀунда ду аьлча, لأنه معلوم من الدين بالضرورة. Хьуна хаа йиш йоцуш, хаа йиш йоцуш, билггала довзуш, хууш боху и болу дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: يوم يقوم الناس لرب العالمين. И къематде ду хьуна, Ӏалам кхоьллина хила волуш волчу Ӏаламанаш, а стигланаш, лаьттанаш, а дерриг низам кхоьллина хила волуш волниг, оцунна хьалха а нах а дӀагуллур болуш, шайн кешнашкара хьала а гӀиттина, хьесабанна дӀахӀуьттур болуш де ду и къематде аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь и къематде дуьххьара дуьне догӀар низам, а дуьне догӀучу хенахь, оцу замангахь дуьнен чохь хин долуш долу адаманна церан хьал муха хир ду, вайна сурт хӀоттош Къуръан чохь аяташка хьадалийна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الناس, хӀай адамаш, боху, хӀай шен лайш, اتقوا ربكم, шайн Делах кхоьрийла шу. إن زلزلة الساعة شيء عظيم. И къематде хӀуттучу хенахь, хӀара дуьненан денош дӀа а девлла, хӀара дуьненан зама дӀа а яьлла, АллахӀ Дала хӀара дуьне хӀаллакдечу хенахь, дегор долуш ду АллахӀ Дала, дегийна хӀаллакдина дӀадоккхур долуш ду хӀара. И латта дегочу хенахь, и хин болуш болу болх, ма боккха болх бу-кх иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ойла йинчу тахана. Чан хиллал АллахӀ Дала хӀара латта дегор долуш хилча, ма чӀогӀа боккха болх бу иза. И латта дегадар иза къематденна, и дуьне догӀош, и латта дегадар боху тӀех боккха бу-кх. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها. Оцу денахь адамийн хьекъалш доьхнар ду, адамаш доьхнар ду, кхин барам боцуш, кхераделла хир ду адамаш. Шен карахь дакхош долу бер охьатосур ду нанас, шен кийрахь лелош хила долуш долу бер охьадуьллур ду, мохь охьабуьллур бу нанас. وترى الناس سكارى. Оцу денахь и нах хьуна гур бара хьуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанега, маларш мийлина беха нах санна гур бара хьуна уьш. Тхан дуккха маларш мийлина охьа муха оьгу нах? Оцу кеппара боьхна, хьайре хилла, тӀех хьайре хилар гур бара хьуна уьш. وما هم بسكارى. Оцу денахь иштта уьш хир бу хьуна, делахь маларх беха хир бац хьуна уьш. Оцу къематде хӀоттаре, иза бох тӀех боккха болуш, оцу кхерамо, оцу хьоле баьхна хир бу хьуна уьш. Бехна хир бац хьуна уьш, ولكن عذاب الله شديد. Делан Ӏазап тӀех чӀогӀа ду хьуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь вайна билгалдолург хӀун ду хьуна аьлча, шен цхьа зама кхаьччу хенахь, оцу аятангахь ма-хиллара АллахӀ Дала хӀаллакдина дӀадоккхур долуш ду хӀара дуьне. «ولكن متى هذا اليوم», делахь хаттар ду-кх, маца хир ду те и къематде? Цхьацца хабарш дуьйцу, акха, Вангас хӀун динарг аьллий, хӀун динчу дин шарчохь дугӀур дай, цхьа хӀун динчо и аьллий, бохуш, цхьацца хӀумашех теша цхьа нах бу вай. Пайхамар волу замангахь дуьйна адамаш хоьттуш хаттар ду иза. Вайн элчанега а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀиттина иза. Делахь вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематде шена цхьанне хууш ца хилар билгалдина вайна. Вангас аьллера олий, цхьаберш тхуна гуттар а тхуна цуьнан Ӏакъидат а, цунах теша а теший, вайгахь дин дацарий, вайгахь Ӏакъидат ца хилар ма дай, ша дерриге кафир йолуш йолу, мушрика йолуш йолу, джинашца йолуш йолу, боьха зудчо я и тан йолуш йолу боьха хӀуманаш, шайна дӀа къайле хаьаш санна, цара дуьйцуш хила долуш долу хӀуманна тергал дар, иза вай ийман гӀийла хиларий, вай Ӏакъидат нийса ца хилар ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يسألونك عن الساعة». ХӀай Мухьаммад, хьоьга хеттарш до-кх, къематде маца хӀуттур ду бохуш, хеттарш ма до хьоьга. «أيان مرساها», маца хир ду и олий, «فيم أنت من ذكراها». Хьуна мичара хаьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала и маца хӀуттур ду. «يسألك الناس عن الساعة», наха хоьтту хьоьга къематде маца хӀуттур ду. «قل», хӀай Мухьаммад, хьайга хеттинчуьнга дӀаалийла ахь. «إنما علمها عند الله». И къематде маца хӀуттур ду хаар АллахӀе цхьаьнгахь ду дӀаалахь. Цо чекхдоккху и ша дерриге. Цундела и къайле АллахӀ воцчунна хаьаш яц я хуур йолуш яц. Вайн элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил-малик адамийн суьртахь тӀе а деана, вайн элчане ийман хӀун ду? Ийман и ду-кх. Ислам хӀун ду? Ислам и ду-кх. Ихьсан хӀун ду? Ихьсан и ду-кх бохуш, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил-малик хилла иза адамийн суьртахь деана, деха хьадис ду иза. Оцу хьадисангахь элчанна жоьпаш луш вара, и кхаа хаттарна цо жоп делча, доьалгӀа хаттар дира оцо адамийн суьртахь деана долуш долу Жабраил-малико: «متى الساعة؟» Къематде маца хӀуттур ду алахь аьлла. Элчано хӀун аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما المسؤول عنها بأعلم من السائل». Соьга хоьттуш хила волуш волу ша, хьуна хуучул кхин совгӀат даьккхина цунна хӀума хууш ма вац ша. И бохург ду, шена а ца хаьа и къематде маца хӀуттур ду, я хьуна а ма ца хаьа. Жабраил-малике боху цо иза. И Жабраил-малик дуй хууш Ӏаш ма ву элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцуьнгахь вайна хӀун билгалдолу хьуна аьлча, цхьанне а я маликна, я малаикачна, я цхьана а пайхамарна, цхьана а дегӀан АллахӀ Дела воцчунна и къематде маца хӀуттур ду хаьаш ца хилар билгалдолу вайна. Делахь везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀана лиъна-кх цхьана баккхийчу балхашна, цхьана даккхий хьикматашна а, вайна маслахьатана а, цуьнан цхьацца билгалонаш Къуръанций, шен элчан матте йолу суннатций а, цхьацца билгалонаш гучуяха лиъна-кх АллахӀана. Оцуьнгахь вайна дуккха баккхий пайданаш бу. И билгалонаш юьйцур ю вай, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала цунах вайн беркат дойла. ХӀара дуьне хӀумма ца хилар а, хӀокху дуьненна тӀетийжар а, оцунах АллахӀ Дала юхадохийла вай. Эцу эхартан кечам бан АллахӀ Дала сутара дойла вай. И билгалонаш Къуръан чохь, суннат чохь хьайийцина билгалонаш ю, къематден билгалонаш. Уьш шина декъе екъна ю. Хьалхара билгалонаш яккхий билгалонаш ю, вуьйш а кегий билгалонаш ю. Цара шина юкъахь къастам хӀун бу хьуна аьлча, أن الكبرى يعقبها قريبا قيام الساعة. Даккхий билгалонаш уьш, и къематде хӀоттале, хӀара дуьне дахар чекхдалале, цхьа кӀеззиг йолуш йолу заман хьалха хӀуьттур йолуш билгалонаш ю уьш. ويكون لها تأثير كبير, оцу билгалонашийн йоккха асар хир ю, церан йоккха тӀаьхье хир ю, последствия хир ю церан, яккхий дуьнен чохь низамаш галдуьйлуш. ЙогӀо, шело, массо а хӀума галдаьлла, хиш мел долу хӀума, хӀокху дуьненан низам ша дерриге галдоккхуш, хӀокху дуьнен чохь долуш долу адам ша дерриге галдолуш, массо а агӀор яккхий последствияш йолуш, ирча тӀаьхьенаш хир ю оцу яккхий билгалонашийн. ويشعر بها جميع الناس. И яккхий билгалонаш массо а адамна хаалур ю уьш. ХӀунда аьлча ца хаалойла дац. أما الصغرى, амма кегий билгалонаш, уьш муха ю аьлча, فقد تتقدم على الساعة بزمن. И кегий билгалонаш къематде хилале дуккха а хьалхе, миччу хенахь хила тарлуш ю и билгалонаш. وتقع في مكان دون مكان. Яккхий билгалонаш амма массара хьакхалуш хир ю дуьнен чохь, амма кегий билгалонаш цхьайолу меттигехь гучуер ю уьш, цхьайолу меттигехь гучуер яц уьш. Цхьайолу заманахь жимма хьалхо еана хила там бу, жимма тӀаьхьо еана хила там бу, иштта хир ю. ويشعر بها قوم دون قوم. Яккхий билгалонаш массарна а хуур ду элира вай, амма кегий билгалонаш цхьаболчарна хуур ду, цхьаболчарна ца хууш юсур ю уьш. Делахь и билгалонаш хьайийцале хьалха. ما الفائدة لنا من معرفة هذه العلامات؟ Вайна, бусалбачу нахана, АллахӀ цхьаъ вина хила болуш болчу вайна, вайна хӀун пайда бу те? И къематден билгалонаш йовзарехь вайна цхьа а пайда а буй те аьлча, цхьа а шеко яц, АллахӀ Дала цхьа а хӀума вайна билгалдаьккхина ма дац хьуна, цхьана даккхий хьикматашна а бен, вайна маслахьатана а, вайна пайденна а бен. Къуръан чохь а, суннат чохь а оцу къематден билгалонаш хьайийцина хьуна, и къематден билгалонаш вайна йовзарехь, вай церан ойла ярехь а, вайна баккхий пайданаш бу хьуна. Уггар хьалха пайда хӀун бу хьуна аьлча, تحقيق الإيمان بالغيب, къайлаха долуш долчун ийман дилар бохуш хила долуш долу хӀумангахь хьо нисвалар ду хьуна. И хӀума ахь тӀечӀагӀдар ду хьуна хьайн дегӀехь, хӀунда аьлча АллахӀ Дала дийцина хила долуш долниг, элчано дийцина хила долуш долниг а хьуна гуш доцуш, ялсамане гина вайна, ца гина вайна, жоьжахате гина вайна, ца гина вайна, кошан Ӏазап гина вайна, ца гина вайна, хӀинца хӀетте и къайленаш уьш, Дала а, элчано а уьш юьйцина хилар, и къайленах ийман диллина хилар, иза чӀагӀдо-кх хьайн дегӀехь. ХӀунда аьлча оцу къайлаха долуш долчух хьо тешар, иза ду хьуна бусалба дина, тӀаккха исламах цхьа рукн ю хьуна, иза цхьа бохам бу хьуна иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхоьруш хила болуш болу нах, уьш буьйцучу хенахь боху: «الذين يؤمنون بالغيب». Уьш бу уьш, шайна къайлаха долуш, шайна гина доццушехь, Дала аьлла аьлла, элчано аьлла аьлла, оцу къайленах тешаш берш бу уьш, «ويقيمون الصلاة», ламазашна ма-дезза, шай-шайн хенахь деш берш бу уьш аьлла АллахӀ Дала. Цундела къайлаха долуш долу, Къуръан чу хьахийна хуьлийла иза, къематде, кхидерг, кхидерг. Масалан, къематден билгалонаш мел дукха хӀумаш ду вайна гина а доцуш. Къематде дерриге а хьал вайна гина дац, масалан. Цундела и къайлаха долуш долчу хӀуманех эцу иман дилар, тӀаккха иза вай декхар долуш, ваджиб долуш долу болх бу иза. Иза хьайн дегӀехь тӀечӀагӀбо-кх ахь. Я вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь билгалдина хила долуш долниг а, иза а, тӀаккха ахьа къобалдарий, цуьнан хьо тешар ду хьуна. Делахь а, Къуръан чохь доьссинарг билггал ду, цхьа а шегахь шеко а йоцуш. Амма элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла аьлла хила долуш долчуьнгахь а, Делан мостагӀаша, шайгахь Ӏилма доцуш хила болуш болу жухӀалаша, элчано аьллера бохуш юкъадиттина дуккха хӀуманаш долу дела, цхьа Делан гергара нах, цхьа баккхий имамаш, Ӏеламаш наха, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀена долуш долу къамел, бух болуш долу къамел хьакъастийна, хӀара бух болуш ду, хӀара бух болуш дац аьлла. Цундела чӀогӀа коьрта ду, вайн элчано бахара аьлча, и хьадеана хила долуш долу хьадис, и бух болуш ду я дац аьлла, цунах тӀаккха и билгал хила дезаш ду вайн. Оцу къайлаха долуш долчух вай ийман дила а дезаш, вай теша а дезаш долчу къайлаха долуш долчух ду хьуна, масалан, Даджал вар. Даджал вийцина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьара замангахь и вогӀург хилар, дуккха нах цо питане эгорг хилар, и тӀаьхьара замангахь вогӀур ву хьуна, ша бусулба ву бохуш хила волуш волниг, цӀенна волуш волу бусулба стагах дӀакъаста вуьйтуш ву АллахӀ Дала. Цундела вай ийманаш тада деза вай, вай дин Ӏамо деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан питанах Ӏалашдойла вай. Массо а пайхамар цуьнан питанах ша Ӏалашве бохуш дехна ву. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан питанах Ӏалашве бохуш доӀанаш дина вайна, и доӀанаш дитина вайна. Иштта къайлаха долуш долчух ду хьуна Ӏийса-пайхамар тӀаьхьара замангахь кху латта тӀе охьавоссар. Вайн элчан шариӀат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьукмангахь хир ву иза, керла дин дохьуш веана хир вац иза, хӀунда аьлча хӀара ислам тӀаьххьара дин ду, керла дин тӀаьххьара дин дохьуш веанарг а элча иза, вайн элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Амма Ӏийса а АллахӀ Дала кхечу балхана, эцу замангахь болуш болу бусулбачу нахана гӀо дан орцана ваийтуш ву иза. Цул тӀаьхьа Яъжуж, Маъжуж олуш хила болуш болу цхьа нах бу цхьана замангахьа, цхьана Делан гергарчу стага, шен даккхий эскарш а долуш хила волуш волу цо а, лаьтта букъа тӀехь дин даржош Дела цхьаъ варе, нахана довзуьйтуш, ша араваьлла лелаш, эцу цхьана нахана тӀекхаьччу хенахь, оцу наха балхам бина цуьнга, и Яъжуж-Маъжуж олуш цхьа анди ницкъаш болуша, даккхий догӀмаш долуш анди, баккхий зуламхой а болуша, тӀаккха цхьа вон шиъ, тӀаккха шиъ тайпа хилла иза, оцу наха шайн лаьттанаш тӀе а оьхуша, шайн даккхий зуламаш деш ду, шайн ялтанаш хӀаллакдо цара, шайн хиш муьйлу цара, шайн даьхнаш хӀаллакдо цара, шайна зуламаш до цара бохуш, тӀаккха цара, оцу Зулкъарнайн ву иза, Дала Къуръан чу хьахийна а ву иза, Кахф сурат чохь, деха дийцар ду цуьнан. Цара и балхам бичи, цо а уьш арабовлуша, уьш цхьана шина лом юккъера хьабовлуш меттиг хилла церан, эццахь бен кхин арабовлу меттиг бохуш, и цхьана ламаш юккъехь Ӏаш хилла уьш. Цо цига дуьхьал пен а боьттина, уьш дӀакъевлина лаьтташ бу уьш, тӀаьхьара замангахьа АллахӀ Дала хӀора дийнахь и пен охкуш бу уьш, хӀора дийнахь арабовла гӀерташ бу уьш. Вайн элчано дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, инзаре анди ницкъаш болуш бу уьш. И ахки, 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 тӀаьххьара мах чу бузучу хенахьа, и арара селло шайна гуш йолуша, хӀара дисина гам хӀинца дукха-м ца йисина вайн, аьхкина девлла, кхана арадевр ду вай хӀокху чуьра бохуша, и олий уьш дӀабоьлхуш, АллахӀ Дала кхана хьабаьхкинчу хенахь цара аьхкина хилла болуш болу лам юханехьа ша ма-хилла дӀанисбеш. Оцу хьолехь къематде даллалц латтош бу уьш. Амма цхьа де догӀур ду аьлла царна, цхьа суьйре йогӀур ю царна, иншааллахӀ, кхана арадевр ду вай чуьра аьлла. Эццу хенахь АллахӀ Дала шолгӀачу денахь и лам ша боцчу Ӏадда а битина, арабевр болуш бу уьш, арабевллачу хенахь цара лаьтта букъа тӀехь ден долуш долу зуламаш кхаьхьде ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу питанашах Ӏалашдойла вай. Иштта оцунах тешар хуьлийла иза. Я мах а, вай ма-хаъара, мах оцу агӀор, мах барехьа хьалаболу вайна. Амма тӀаьхьара замангахьа а дуьненан низам хийцалур долуш ду, нийса бӀостанехьа дер долуш ду, галдер долуш ду хӀара, и мах а, мах бузехьа хьалабала болабелчи, и метта эццахь хьалабер бу иза, иза къематдийнан яккхийчу, тӀаьххьарчу билгалонашех цхьа билгало ю иза. И мах эцу агӀор хьалабаьллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала, хьо мел чӀогӀа дохко вийлара, хьоьга тобал къобалдийр доцуш, хьоьгара цхьа а Ӏамал-Ӏибадат къобалдийр доцуш, ша хирг хилла даьлла, ша верг хилла ваьлла де ду иза. Цундела вайн элчано олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала и мах бузехьа хьалабала мел боцу, АллахӀ Дала шен лайшкара тоба къобалдеш ду олий. Амма и хьалабаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха цул тӀаьхьа Дала цхьаьнгге тоба къобалдийр долуш дац вайн. Иштта и къайленашех ийман дилар чӀагӀло вай къематдийнан билгалонаш вайна йовзарца. ШолгӀа билгало ю хьуна, и къематдийнан билгалонаш хьуна йовзарехь, حث النفس على الطاعة. Хьан дегӀ сутара долу АллахӀан муьтӀахь хиларехь. والاستعداد ليوم القيامة, оцу къематдийнан кечам барехь сутара волу хьо. Эцци билгалонаш хазарехь, йовзарехь ду хьуна, гӀопал хилла, лаьтташ хилла волуш волниг меттавар ду хьуна иза. Цига тоба а дина, АллахӀана тӀеверзар ду хьуна цигахь, хӀара дуьне хӀумма йоций а хиъна, хӀара дуьненга, хӀара дуьненан синкъераме а ца товжа а, цуьнан боккха хьехам бу а, и къематдийнан билгалонаш йовзарехь. КхоалгӀа билгало ю хьуна, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къематден билгалонаш цо йийцарехь, ткъа и къематден билгалонаш уьш къайленах ю, оцуьнца вайн билгалдолу, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан билггал Делан элча хилар, и къайле АллахӀера бен цуьнан хуург ца хилар. ХӀунда аьлча къайле хууш верг, къайлаха дерг, гуччахь дерг хууш верг цхьаъ хилла волуш ву АллахӀ Дела ву. Цо ма-аллара, عالم الغيب, къайле хууш верг ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Къайленаш йолу шегахь йолуш ву ша, فلا يظهر على غيبه أحدا, шен къайленаш ша гучу ца ваий, тӀе ца кхуьуьйту хьуна цхьа а, إلا من ارتضى من رسول, ша шена реза хилла волу шен элча воцург. АллахӀ Дала шен элчанаш цхьайолу къайленаш тӀекхиийна, и элча, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гучуяьккхина йолуш къайленашех ду, хӀинца вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн охьаюьйцург йолуш йолу и къематден билгалонаш. ДоьалгӀаниг, и къематден билгалонаш йовзарехь вайн цуьнгахь болуш болу пайданашех ду хьуна и дегӀ кечдалар, оцу балхана шен дегӀ кечдар, баккхий белхаш хьоьжуш буй шега хаар. ХӀунда аьлча цӀеххьана хила болуш болу балха а, тӀаккха и цӀеххьана лоцур волу дела, миччу хенахь а АллахӀ Дала хӀара дуьненан низам чекхдаккха йиш йолуш хиларий, оцу балхах кийча хилар ду хьуна иза. Кечам бар ду хьуна цо иза. ПхоьалгӀа билгало ю хьуна, адам даиманна а шена ца хууш хила долуш долу хӀума, я къайлаха долуш долу хӀуманна тӀекхиар шовкъ чӀогӀа йолуш ду адам. Адамийн даиманна лаам бу шена ца хууш хила долуш долу хӀума тӀекхиа лаар. Цундела АллахӀ Дала оцу адаман къайле цунна хаа лаьа дела, къайлен даиманна тӀекхиа лаьа дела, иштта цхьайолу билгалонаш а вайна гучуяьхна, вай оцуьнгахь а, вайна а мел балахь а догӀмашна синпаргӀато ю цигахь. Иштта билгалонаш йовзарехь а кхин дуккха пайданаш бу вайна, царах коьрта хила болуш болу и пхиъ пайда схьабалий вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вай дийцинчуха вайн массарна цхьатерра беркат а дойла, вайна боккха хьехам а хуьлийла цунах. Аса къематден билгалонаш шина декъе ю элира вай, яккхийнаш ю, кегийнаш ю. Хьалха вай юьйцур ю, кегий билгалонаш юьйцур ю вай, иншааллахӀ, Къуръан аяташций а, Делан Элчан бух болуш долу хьадисашций а, тӀаккха шен бух болу асарашций хьадуьйцур ду вай иза. Уггар хьалха билгало хӀун ю, бусалба вежарий? Тахана хиджри календарца, хиджри терхьийца 1443 шо ду. 1443 год ду вайн. И хиджри календарь маца дӀайолаелла хьуна аьлчи, тахана болчу дукхах болуш болчу бусалбачу нахана и мича тӀера дӀайолаелла, и стен тӀера дӀайолаелла ца хаьа вайна. Иза а вайгахьа, вай дин вайн кӀезиг довзар ду, вай кӀезиг бала хилар ду иза. Историш йо иза вайна, делахь вайна оьшуш истори ца Ӏамайо вай. Ешар чӀогӀа гӀийла ду вай. ХӀума йоьшуш дац вай, ладугӀуш дац вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатехьа цо дуьххьара шен элчанал дӀакхайкхинчул тӀаьхьа 13 шарахь Маккахь даӀват дина цо. 13 шарахь хьехамаш бина цо, нах Дела цхьаъ варе кхайкхина цо, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цунна Мединатехь бух кечбина, и Мединате шен асхьабаш санна хиджрат дина дӀавахана. Эцу хенахь дуьйна дӀайолаелла ю бусалбачу нехан, тӀаккха терхьа дӀадоладелла ду. Ткъа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала элча вина ваийтар, иза къематден кегий билгалонех уггар хьалха билгало ю-кх. БиӀсату набиййина Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кегий билгалонех хьалхара билгало ю хьуна, АллахӀ Дала элча вина вайна элча ваийтар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа 1000 а, 400 а масех шо даьлла-кх. Ойла йина цу тӀехь. Мел дукха хан ю и билгало тӀаккха хьагучуяьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдина хьуна: «Анна биӀсатаху далилун ва Ӏаламатун Ӏала къурбис-саӀати». АллахӀ Дала Ша ваийтар, элча вина Ша ваийтарра, иза билгало хилар, къематден билгало хилар билгалдина вайна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Ва аннахьа аввалу ашратис-саӀатил кубра, ас-сугӀра», кегий билгалонех хьалхара билгало ю иза. СаӀад кӀант СахӀлас дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш, Делан Элча гина ма ву ша аьлла дуьйцу цо. Цхьана делахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара юккъера пӀелг а, цуьнан уллехь болуш болу ши пӀелг иштта дӀа а лаьцна, цо элира боху: «ХӀара ши пӀелг санна, къематден уллехь ваийтина ма ву ша», аьлла. И ши пӀелг муха уллехь бу? Ша и къематде а иштта хӀара ши пӀелг санна уллехь ма ду аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маца аьлла, 1400 шо хьалха. Кхин масех шо хьалха. «БуӀисту вас-саӀату кахӀатайн», аьлла цо. Иштта уллехь ду шен къематде. Ша ваийтарний а, къематде иштта хӀара ши пӀелг санна уллехь ма ду аьлла. Оццул кӀезиг хан йисна кху дуьненна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «БуӀисту фи насамис-саӀати». Ша къематден бертехьа, къематде хӀотта герга долчу хенахьа ваийтина ма ву ша аьлла. Ан-насам аьллачу хенахь, иза хӀун ду аьлча, дуьххьара мох хьакха болалучу хенахь дуьххьара мел хьокху иза, иштта цуьнан хьадаьккхина ду иза бохург ду, къематде хила герга доьдучу хенахьа, тӀаккха ваийтина ву ша бохург ду вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьалхара билгало хӀун ю? Къематден билгалонех иза АллахӀ Дала вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга ваийтар, Элча вина ваийтар хьалхара билгало ю иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу эхартан кечам бан тавфикъ лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хьакъ ма-дду, вай догӀмаш АллахӀана хьалха дӀахӀиттадан кечдинчарах дойла-кх вай. АллахӀ Дала пурбалахь иштта цхьацца билгалонаш юьйцур ю вай, цунах вайна доккха масал хир ду, цунах вай ийман чӀагӀлур ду. Сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъала Ша везар, Шен элча везар лойла вайна. Цул тӀаьхьа вай даимана хьехам дора иза. Делахь вайга ладугӀуш дуккха нах бу, оцу интернет чохь долуш долу хӀума, оцу хӀумангахь чӀогӀа оьхьаза даьлла вай адам, къаьсттина кегий йоӀарий. Samsung телефон эцчи, цу чохь встроенный йолуш ю цхьа программа TikTok олуш. Шаьш телефон оьцучу хенахь цкъа хьалха чу хьовса, и чохь хьагур ю шуна иза. Иза доккха фитна ду иза. Инзаре доккха зулам деш ду цо. ЧӀогӀа эхь-бехк дӀадайина, оцу чохь эфиршна Ӏаш, вай йоӀарий бу. Вай боцуш бара шуна делахь, вайнаш хила ца лаьара-кх вайна цу юккъехь. Вай къоман йижарий хила ца лаьара-кх вайна цу юккъехь. Дуьне ду оцу чохь. Гал мел яьлла хӀума оцу чохь ю. Массо а безбожник оцу чохь ву. Массо а огнепоклонник оцу чохь ву. Ша ерриге боьхалла Делан мостагӀий оцу чохь боллуш бу. Оцу чохь вайнаш бу. АллахӀ Дела цхьаъ вина, элча бакъ вина хила болуш болчу тӀаьхьенах доьзалш оцу чохь бу, вай цӀийнан нах бу оцу чохь. Ванах, и дай-наной мича хьоьжуш бу те, шайн доьзал оцу эфире бевлча ца хаьа те царна? Я уьш оцу чу бевлча мега те царна? Цаьрга оьзда доцу къамелаш дича а мега те царна? Вай адаман хӀун хилла те, вай те дахийра те, вай те галдаьхна те, ма тамашийна хьал хӀоьттина вайга, хӀотта. Вай хӀара мажош шена охьа а хевшина, эцу зудабераш санна, оьзда доцу къамелаш деш хила болуш болу цхьа нах къонахой муххале яцара уьш. Бабникаш, яьсса хӀумаш. И яьсса хӀумашна эхь ца хета те, хӀара маж йина, ваха а вахана, эцу ваха, субханаллахӀ, хийла тӀехь форма хилчи, хийла тӀехь, юьхь тӀехь маж хилчи, корта пес хилчи, жимма шегахь ийман долуш волу стаг делахь, цхьа куц-кеп ду-кх соьгахь, цхьа бусалба жинех куц-кеп ду-кх соьгахь аьлла, цхьа эхь-бехк хуьлуш ма хилара тхуна. Ма боккха бохам бу вайн хилларг бан тхуна. Нехан нах, нехан нахе кхочуьйтуш бац-кх вай, вай йоӀарий, вай йижарий оьхьаза баха. Нахе кхочуьйтуш бац-кх вай. Вай ваьш сий дойуш ду-кх вай. Эцу йоӀе сий дайча, хьан сий дайна, сан сий дайна, вай сий ду и довш дерг. Вай къоман сий довш ду. Вай хӀун дийр дара те аса нахана? СубханаллахӀ, бусалба нахе, АллахӀ Дела цхьаъ вина, АллахӀ Дела веза а везаш, элча бакъ вина, элча а веза хила болуш болчу нахе дехар ду ас, шайн доьзалш эцу чу ма бийлийтахьара, кӀентий эцу чу ма бийлийтахьара, баьсса кхуьуш бу шуна цхьаболу кӀентий, яьсса хьалакхуьуш ю шуна цхьайолу хӀумаш, яьсса хьалакхуьуш, гӀиллакх дац шуна цаьрга, яхь-юьхь яц шуна, уьш хьалакхиош берш, и дай-наной бу АллахӀ Дала уггар хьалха, цаьрга жоп доьхур долуш ма ду. Вайга жоп доьхур долуш ма ду царах. «كلكم راع ومسؤول عن رعيته», шу хӀора Ӏу ву шуна, шайн Ӏунналлех жоп доьхур долуш ву шуна. Ма бовлийта оьхьаза, ма багӀа вай йижарий оьхьаза. ВаллахӀи, хьулдан дезаш хила долуш долу хӀума нахала доккхуш хазахеташ бу вай цхьаболу кегий нах. Хьулдан дезаш долу хӀума, масалан, цуьнан йишех цхьа хӀума даьлла-кх. Хьажахь, яхьа а хьой, интернет чу кхуссу цунах ролик йой, кеч йой, яхьа а хьой, я TikTok чу кхуссу, я кхечахьа кхуссу, хьайн сий дойуш ма ву хьо. Хьан къоман йиша ма ю иза. Хьо кхана Ӏуьйранна цхьаьна ваха ма вахана, дӀайовлайша, шу къомах йолу, хӀокхахь йолу хӀара боьха зударий хьовсайша, и церах вац хьо, хьо хӀун ю эр ма ду хьоьга кхана Ӏуьйранна. Вай, шу баккхийчаьрга цхьана замангахь нохчийн йоӀе вистхилла а лата а леташ, Ӏуьнкара бертал а бетташ Ӏийр ма бу нохчийн йоӀаршка, зударшка къамел дӀа а ца йойтуш Ӏийр ма бу, тахана вайна тӀекхиъчарна пайда бац хӀунда долуш ду хӀара? ВаллахӀи, къаркъа молуш ма хилара хьуна эцу замангахь болуш болнаш. ДӀалелаш хир ма бара хьуна уьш, амма нохчийн зудчун къамел дӀадойтуш ма бацара уьш. Барий тхо. Тахана хьалакхуьуш ю цхьа, цхьа а хало ца йина царна, тӀом ца гина царна, хӀумма а ца гина царна, мацалла ца гина царна, ма хуьллура хӀара даа а, мала а долуш, хӀара дика хьоле хьала а кхиъна. Цхьана уьш Ӏад Ӏийччхьана бохуш, цаьрга телефонаш елла, вай уьш Ӏад буьтуш бу, бамма вайна мостагӀий кхиош ду вай. Цундела дехар дара, дола дахьара аша, зудабераш, валлахӀи, и хиъча дог иккхина лийр волуш, оццул шайн дай болуша, къайленаш хаьа суна. Церан йоӀа динарг хиъча, цуьнан да дог иккхина лийр волуш. Вай боккха болх бу хаьий шуна, вай сема хила дезаш ду шуна. Йоккха ямартло ю шуна иза. Воккха мостагӀа ву шуна иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Шаьш и телефон ма лахьара аша зудабераш къаьстина. АллахӀан дуьхьа доьгӀуш, валлахӀи, царна оьшуш ма яц уьш. Нагахь илла билла царна дӀатоха, схьатоха, мичахь хаа дезаш хӀума хилахь, цхьа а интернет хӀума а йоцуш, фонарик лойнаш цаьрга, ларбейнаш уьш, кхана Ӏуьйранна уьш маре баханчул тӀаьхьа, шен дола деш, шен хӀусамда хиллачу хенахь цо бакъо лахь, цхьаъ дера цо, хӀетталц ларбай вай. Тахана маре йоьду цхьа, кхана Ӏуьйранна, оцу ши-кхо шо хьалха цо чукхийсина долу суьрташ гучу а довлий, кхуссий йогӀуьйту, цӀа йогӀуьйту. Вай хӀи до, тахана долуш дерг ма ду иза. И иблис Ӏийр долуш ма дац, э зудаберега, э чохь схьа галдаьлларг ца дайташ Ӏийр долуш ма дац. ВаллахӀи, Ӏийр дац. Цундела и хаа деза вайна. Вайн кӀел хи а Ӏаш ду иблис. Вайн кӀел хи а Ӏаш ду, вай галда гӀерташ, хӀокху динах догӀо гӀерташ, вайгара эхь-бехк дӀадаккха гӀерташ, хьоьгара эхь-бехк дӀадаьллачул тӀаьхьа хьуна цхьа а кхин дуьхьало хир йолуш яц. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум.